Chini tibrasa siklaro tabu khana samung hamya khlailaiman thaklaya ko kirima kri lachima kri wansungna ringlaya samung hamya khlaikyang ke tamung no hakena kaisa patimung kasai phaikya chini dele koktuni mangpliwa borun riyang tei Ojoy Debroma borok khoroni palbayap kaisa borok khoroni keno salcha borun ni bike no Agartala jibi saknai amchayo phaiye khoroksa wansani thani rent lekha 22,000 khe o bike no kicha sali yagolo tisa hai no hai bini bayap Ojoy Debroma surugui talang phaibani koktuma bo olo hingke o bike no teisa iprasa khoroksani thani rang kubang khe rent rekha o bike no narangna ingkha Biswajit Debroma bini kami Sima Sorot Chaudhary yagolo bike malik borun bo opati mono saimanai Biswajit Debroma bemalai bini bike no surugui talana hin phaikya adino ta mungkha Biswajit Debroma ni bike no naharai borok khorokni kheno Agartala drop gate jora thanglaibani ulo bono aro thangai rang naharai rina henai Biswajit no talangai thangmani drop gate to sogoi kya keno police quarter bisonga hapna hingke ching kani no helmet nangnai khorok ni no helmet nangnai nini helmet ano hodi ango quarter bisong habai rangnai phaigena hai hine Biswajit Debroma no kalangai thangmani thiaba o malik borun riyang bote kipil chok pailia Biswajit no thoki kalang thangka ulo Biswajit Debroma borun no rotukte mankha bini thikana saimankha bumabu phasong bai kok salaikya yagolo bumabu phasong bono 15,000 rang kifli rohorka 16,500 rang manthai tongkho arang no bike rent rinai Ojoy Debroma bini thani nana hinai bono boro tugui mankha bini kami ingkha khomulong wa khola hakena kok salaite gosika Ojoy Debroma kifli rinai hinai phiaba sali saltamni pore hingke Ojoy Debroma no call khlai manliya kok sai manliya Biswajit Debroma ni mobile no bini number no block khai toniskha kubun mobile eba buini mobile bai call khlaibo bini khorang buji hui call cut khlai ri mani koktuma Biswajit wana jak obota mungna kalaikha Ojoy Debroma tei boronni borni kini planning dengkha borok anok kini khere thoki tongkha tabok Biswajit Debroma wana jak bobono paithako saka Ojoy tei borun no bo salchi eba 10 din jora sanka abisingo kaham korong kena norok angmai malai ani rang no kifli rina khlai di hine salchi ni bisingo eba 10 din ni bisingo ani rang joto kifli mai na hingke bo police case rinai hinai saka Biswajit Debroma phaidi sing bini khuptei kisa kok khana layana tei Ojoy Debroma malai phro Ojoy Debroma tam kok saka bini khuptei bo song kok khana layana ano nen paraka an para nen muktam kha bufan bumo Orjun Debroma paran bumo loklok wakhola nge bike ke bos gari mane 31,500 na acha am to just to banai hine se boy sibu kata kono amount kare malik korun tlangi thane bo bono bon thani bo rangri tlang yak obis tlang thong bike am sami abo am tika to kono narani akoya kono kisu to sai to ko ble ngangka ko jenang nan to lala bo bono bo sijak rime ake kisa ko kono rang nyai Kailangan ako ya paro joto takpe sama anu debuti ang sanam sumai ke bose ang kaisa paikiren narmani ke Ojoy bai koron thangai bike malik no thangai kaisa jibigo thangai paikiri rent ri mani erpre bike malik no sayawoi Ojoy bike surok luka abuni yagulo ano yapari rika o yapar mani inge obise kano sendiri ka ano bokong kesaro kaisa bike narik naida gaya aja gawo tama bike ni yang sanghor ka ke NS bike 200 misawo kedo ang naine bigana khatok ke benar kana khatok yang benar dia kok ke bahke narik mano as abu bos laga
hingga abun yagulo basawo kunungnya ang tonggo ini sawo hingga nijera ba bisa sekali narzak tingka hingga abun yagulo basawo basakai rinai ini ang singkata hingga abun pure basawo 31,500 ready ini sawo hingga ang basakai interest rina ba ini singka per month 10% ke rinai sawo gai bisikok sanan thangya ang te kaisa obono ojoi ni bini ama baba songna ang sanam songo te ojoi no je sini tongnai rong ang sanam songo te ojoi no bang obon sanam songo nang please langwei dakti ke malai opogno nimang sakai baike problem solve kaiman obon ang sanam songo nang dakti ang malai nang ang baik ni mang sakai paiman abono sabedi ang nono jorar nai 10 din nang judi no oboni ani kono khanawoi nang nargya hingga ang ni agenso kes rinai asmo ambai Chini tibrasa siklarok tabu phano samung hamya khlailai mani thaklaya ko kirima kri lachima kri wansungna ringlaya samung hamya khlai kyang ke tamongno hakena kaisa patimong kase phaika chini deli kokto ni mangpliwo borun ri angte ojoi debroma bor khoroni palbayap kaisa bor khoroni kena salcha borun ni bike no agortala jibi saknai amchayo phai khoroksa wansani thani rent lekha 22,000 khe o bike no kicha sali yagola tisa hai no hai bini bayap ojoi debroma surugu talang phaibani koktoma bo olo hingke o bike no teisa iprasa khoroksani thani rang kubang khe ren rikha o bike no narangna ingkha Biswajit Debroma bini kami Simna Sorot Chaudhary yaglo bike malik borun bo o pati mono saimanai Biswajit Debroma bemalai bini bike no surugu talangna hin phaikya adino ta mungkha Biswajit Debroma ni bike no naharai borok khorokni kheno Agartala drop gate jora thanglaimani ulo bono aro thangai rang naharai rina henai Biswajit no talangai thangmani drop gate to sogoi ke hankeno police quarter bisung habna hanke chingkani ni no helmet nangnai khorok ni no helmet nangnai ni helmet ano hodi ango quarter bisung habai rangnai phaikena hai hine Biswajit Debroma no kalangai thangmani thiaba o malik borun riang bote kifil chok pailia Biswajit no thoki klang thangka ulo Biswajit Debroma borun no rotukte mankha bini thikana saimanka bumabu phasong bai kok salaikya yagolo bumabu phasong bono 15,000 rang kifli rohorka 16,500 rang manthai tongkho arang no bike ren rinai ojoi Debroma bini thani nana hinai bono boro tugui mankha bini kami ingkha khomulong wa khola hakena kok salaite gosika ojoi Debroma kifli rina hinai phiaba sali saltamni pore hingke ojoi Debroma no call khlai manliya kok sai manliya Biswajit Debroma ni mobile no bini number no block khai toniskha kubun mobile eba buini mobile bai call khlaibo bini khorang buji hui call cut khlai ri mani koktuma Biswajit wana jak obotang ma kalaikha ojoi Debroma tei boronni borni kini planning dengkha borok anok kini khere thoki tongkha tabok Biswajit Debroma wana jak bobono paithako saka ojoi tei borun no bo salji eba 10 din jora sanka a bisingo kaham korong kena norok angmai malai ani rang no kifli rina khlai di hinai salji ni bisingo eba 10 din ni bisingo ani rang joto kifli mai na hingke bo police case rina hinai saka Biswajit Debroma phaidi sing bini khuptei kisa kok khana layana tei ojoi Debroma malai phro ojoi Debroma tam kok saka bini khuptei bosong kok khana layana ano nen paraka an para dulu nen mungtam kha kan mo ojoi Debroma bufan bumo Orjun Debroma paran bumo loklok wakula nge bike ke bus gari mane baik 31,500 31,500 na acha
ang to just subanai hini si boy subuji kata kuna amount kere malik korun telangi thanai bo bono bon thani bo rangri telang yak hobis telang thong bike amno sami abo amtike to kono narani ako ya kono kisu to sai to ako bele ngangka iko jenang nan bol lala bo bono bo sijak rime ake kisa ko kono rangri nyai Kailangan aku ya paro joto aku Facebook semua anu Facebook ang sanam semua ke bose ang kaisa paigren narmani ke ozoi bai koron thangai paig malik no thangai kaisa jibigo thangai paigri rendri mani erpore baik malik no sayawoi ozoi pai surok luka abuni yagulo ano yapari rika o yapar mani inge obisek ano sendiri rika ano bokong kesaro kaisa baik narik naida gaya aja gawo tama baik ini yang sanghorga ke NS baik 200 misawo itu ang naik ni kena katok ke benar kena katok yang ke benar dia kok ke bahage narik mano as abu bos laga ke abun ya kalau bos kawo kuningnya ang tonggo ni sawo coba nijera ba bisa sekali narik zaktingka coba abun ya kalau bos kawo bos sekali nai ini yang singkata ke abun pure bos kawo 31,500 ready ini sawo gai ang bos ke interest rina ba ini sangka per month 10% ke rina ini sawo gai bisikok sanan thangya ang te kaisa obono ojoi ni bini ama baba songna ang sanam songo te ojoi no je sini tongnai rong sanam songo te ojoi no ba ang obon sanam songo nang please sangoi dakti ke malai okongno nimang sakhe baike problem solve khaiman obo nang sanam sungo nang dakti ang malai nang ang baike nimang sakhe paiman obono khabedi ang nono jorar nai 10 din nang judi no oboni ani kongno phanawoi nang nargya kai angni again so yes rinai asmo hambai Chini tibrasa siklarok tabu phano samung hamya khlailaiman thaklaiako kirima kri lachima kri wansungna ronglaya samung hamya khlaikyang ke tamongno hakena kaisa patimong kase phaika chini deli koktuni mangpliwo borun riang te ojoi debroma borok khoroni palbayap kaisa borok khoroni kena salcha borun ni bike no agortala jibi saknai amchayo phai khoroksa wansani thani rent lekha 22,000 ke o bike no kicha sali yagola tisa hai no hai bini bayap ojoi debroma surugu talang phaibani koktuma bo olo hinke o bike no teisa iprasa khoroksani thani rang gobang ke rent rikha o bike no narakna ingkha Biswajit Debroma bini kabi Simna Sorot Chaudhary yagulo bike malik borun bo opati mono saimanai Biswajit Debroma bemalai bini bike no surugu talana hin phaika adino ta mongkha Biswajit Debroma ni bike no na harai boro khorokni kheno Agartala drop gate jora thanglaimani ulo bono aro thangai rang na harai rina henai Biswajit no talangai thangmani drop gate to sogoi ke hankeno police quarter bisung hapna hanke chingkani no helmet nangnai khorok ni no helmet nangnai nini helmet ano hodi ango quarter bisung habai rangnai phaikena hai hine Biswajit Debroma no kalangai thangmani phiaba o malik borun riang bote kifil chopailia Biswajit no thoki klang thangka ulo Biswajit Debroma borun no rotukte mankha bini thikana saimankha buma bu phasong bai kok salaikya yagulo buma bu phasong bono 15,000 rang kifli rohorka 16,500 rang manthai tongkho arang no bike ren rinai ojoi Debroma
bini thani nana hinai bono boro tugui mankha bini kami ingkha khumulung wa khola hakena kok salaite gosika Ojoy Debroma kifili rina hinai phiaba sali saltamni pore hingke Ojoy Debroma no call khlai manliya kok sai manliya Biswajit Debroma ni mobile no bini number no block khai toniskha kubun mobile eba buini mobile bai call khlaibo bini khorang buji hui call cut khlai ri mani koktuma Biswajit wanajak obotang ma kalaikha Ojoy Debroma tei boronni borni kini planning dengkha borok anok kini khire thoki tongkha tabok Biswajit Debroma wanajak bobono paithako saka Ojoy tei boronno bo salji eba 10 din jora sanka a bisingo kaham korong kena norok angmai malai ani rangno kifli rina khlai di hinai salchini bisingo eba 10 din ni bisingo ani rang joto kifli mai na hingke bo police case rina hinai saka Biswajit Debroma phaidi sing bini khuptei kisa kok khana layana tei Ojoy Debroma malai pro Ojoy Debroma tam kok saka bini khuptei sing kok khana layana Ano nin paraka an para dulu nin muktam kha kan mau Ojoy Debroma bufan bumo Orjun Debroma paran bumo loklok wakula nggak baik ke bos kiri mana baik 31,500 na acha आम तो जस्ट बनाए हिने से कोई सुबुज कटा कोन अमाउंट करे मालिक करून तलांगी थाने बो बनो बन थानी बो रांगै तलांग याक हबस तलांग थां बाइक आम सामने आबो आम तिके तो कोन नानानि अकया कोन किसु तो साइ तो को बले इंगांका इको जेनार नाम तो लाला बो बनो बो कोसी जाक रिमे के किसा को कोन रांग नै Kailangan kulong ya paro joto pakai bukunya anu bukunya ang sanam semua ke bose ang kaisa paikiren narmani ke Ojoy bai boron no thangai baik malik no thangai kaisa jibigo thangai paikiri rentri mani erpore baik malik no sayawoi Ojoy baik surok luka abuni yagulo ano yapari rika o yapar mani ke obisek ano sendiri rika ano bokong kesaro kaisa baik narang naida gaya aja gawo tama baik ne yang sanghorga ke NS baik 200 misawo ke do ang naine bigana khatok ke benar gana khatok yang ke benar dia kok ke bahke narang mano as abu bos laiga ke abun yagulo bos awo kunungnya ang tonggo ni sawo diba nijera ba bisa sekali narak zakringka diba abun yagulo bos awo bos ke rinai ni ang singkata ke abun pure bo sawo 31,500 ready ni sawo ke ang bos ke interest rina ba ni sangka per month 10% ke rinai ni sawo gai bisikok sanan thangya ang te kaisa obono Ojoy ni bini ama baba songna ang sanam songo te Ojoy no je sini tongnai rong nang sanam songo te Ojoy no bang obon sanam songo nang please sangoi dakti ki malai okongno nimang sakai baike problem solve khaiman obon ang sanam songo nang dakti ang malai nang ang baike nimang sakai paiman obono Tebedi ang nono jorar nai 10 din nang judi no oboni ani kong no phanawoi nang nargyan ke angni negen so kes rinai asmo hambai